Byenveni ankor enn fwa dan nou dezyenm erdtan e ozordi, parey mon ti dir, nou pou koz lo en lamannman ki'n ganny fer lo Lalwa Lanplwa e dan stidyo ozordi mon annan en reprezantan sorti kot Minister Lanplwa pour zisteman donn en pe lekleraz lo sa nouvo lamannman. E mon annan gran plezir pour entrodwir Alda. Alda, bonzour, konman sa va? Bonzour, byen, mersi. En plezir pour rankontre ou. Zisteman, mon krwar i en keksoz ase pertinan pour nou koz lo la, pour donn en pe lenformasyon bann travayer pour konnen where they stand in terms of sa nouvo lamannman. An zeneral, si ou kapab donn, brefman, si ou kapab donn nou en pti leksplikasyon, kwa sa Employment Act, premyerman? OK, Employment Act i Lalwa Lanplwa. Wi. Savedir, an zeneral, i konsern avek tou bann relasyon ant anplwayer ek travayer. Wi. OK, tou zot bann drwa anba lalwa e osi ki prosedir ki annan pour fer. Sa pti lamannman, li, i pa en Lalwa Lanplwa as such, i zis en pti bout Lalwa Lanplwa ki pe ganny amande. OK. Petet kestyon ki bokou i demande, akoz sa lamannman? OK, an realite, nou annan sa pratik kot Minister Lanplwa, kot aktyelman e depi en bon pe lannen, nou pe distribye benefis bann dimoun ki'n mor letan zot ankor dan lanplwa. Wi. So, anplwayer i anvoy sa larzan kot nou, kot Minister, e nou apre, nou al rod bann zeritye. Wi. OK, so sa an realite, lalwa aktyel i ti permet nou fer li zis dan ka bann travayer ki mor lo zil elwannyen. OK. Selman nou'n adopte sa pratik pour fer li pour tou travayer, menm lo bann zil pros e Mahé. Wi. E sa i en keksoz ki an realite lalwa pa ti permet nou fer. So depi en pe lannen nou ti pe mazinen pour aret fer li. Me selman kestyon ki leve se letan nou aret fer li, kwa ki pou arive? Wi. So sanmenm sa rezon ki nou'n vin avek sa lamannman, pour pa kit en vid, pour donn anplwayer sa posibilite pour ale pli fasil pour li, pour konnen kote sa larzan i sipoze ale. E anefe, ou direkter for Industrial Relations, si ou kapab donn en pti pe leklersisman lo ki vreman ou departman i fer? OK, seksyon relasyon endistriyel an zeneral i konsern avek relasyon ant anplwayer ek travayer. So i pli koni konman sa seksyon kot dimoun i fer case. OK. Dimoun ki annan grievance, ki annan konfli dan travay, zot vin anrezistre zot grievance. Apre nou deal osi bokou avek redundancy, bann aplikasyon pour fer travayer aret travay. OK. E la, an se moman, obviously, avek COVID-19, dan sa past two years, you've had your work cut out, konmsi koze. Wi, definitivman. En bon pti pe. All right. Nou koz en pti pe lo sa lamannman li menm. Nou dir en pti lamannman. How small is it in terms of the law? OK, teknikman, i zis en provizyon lalwa. Wi. Ki'n sanze. E i pa'n sanz bokou. I annan de keksoz ki'n ganny fer an paralel. I annan lamannman dan lalwa e apre i annan regilasyon. OK. So, amannman dan lalwa ziska prezan, i ti pe dir anplwayer i bezwen donn reprezantan legal bann travayer. E parey mon'n dir, i annan, an realite, i annan anplwayer ki ti fer zot demars zot menm pour al rod sa reprezantan legal. E i annan ki ti prefere pas atraver Departman Lanplwa, Wi. ki pour zot, mon mazinen, i ti pli senp, akoz zot pa ti bezwen kas latet lekel ki sipoze ganny sa larzan, Wi. zis zot kalkile konbyen larzan zot ti dwa sa travayer, zot ti anvoy kot nou. So, sa lekspresyon reprezantan legal, menm li, dan li menm, i annan en pti pe lanbigite avek li. So, nou konnen i en pratik pour anplwayer annan, travayer annan en next of kin, me selman sa next of kin pa neseserman li ki anba lalwa, anba kod sivil, anba testaman, pa neseserman li ki sipoze ganny sa benefis an dernyen enstans. Wi. So, Minister li, letan sa larzan ti vin kot li, e ankor pe vini, i bezwen fer sir ki lalwa i ganny respekte. So, lalwa, premye keksoz, se si i annan en testaman, e si i annan testaman, sa testaman i bezwen ganny respekte. E si napa testaman, savedir bann zeritye legal. Me pour fer sa, Minister Lanplwa ti pe war li pe aplik kod sivil. OK, so sa i en keksoz ki nou napa manda, i tonm an deor nou zirisdiksyon. E pour sa prosedir, byensir, nou ti bezwen lasistans Biro Attorney Zeneral. E tou sa prosedir, konbyen letan dele in pran zot pour kapab, of course, an kolaborasyon avek Attorney Zeneral, pour prepar sa lamannman e fer le neseser, gazete, mon sipoze i bezwen ganny gazete osi tou. E tou sa la, kantite travay ki'n ganny fer pour mete, pour ensure ki sa provizyon ki pe ganny mete dan lalwa i enn ki pou korek e pa 2, 3 years down the line, nou pe bezwen reamande, rearanze pour fit any problems ki arise avek. OK, mon krwar apepre 2 an, 3 an pase ki nou'n konmans mazin lo la. Me parey mon pe dir, dan komansman, nou ti pe zis mazinen pour aret sa pratik. La dernyen ler, mon krwar, i sa lannen ki vreman keksoz in vin enportan, e sa ti an paralel avek lamannman Kod Sivil, kot plis lenportans pe ganny donnen avek volonte endividyel bann dimoun an zeneral, e la, nou pe fer keksoz ki paralel avek sa pour permet bann travayer deside zot menm lo zot, ki mannyer pour dispoze avek zot byen. All right, so nou'n koz en pti pe lo sa amannman, konbyen letan in pran, konbyen travay in pran pour zot departman fer li posib. Now, annou al lo sa provizyon li menm li, mon pa apel li provizyon, parey ou dir, sa provizyon li menm li, kwa egzakteman ki pe dir dan sa provizyon? OK, so sa provizyon ki dan lalwa, i pe permet travayer fer en deklarasyon pour li dir kote ki anvi ki sa bann benefis i ale ler i mor, si i mor letan i ankor dan travay. E ler nou pe dir benefis, Alda, zis pour nou klarifye en pti pe, ki bann benefis? Akoz petet i annan dimoun ki pou mazinen, a, petet mon pansyon, mon bann lezot. Kwa egzakteman, ler ou pe dir benefis, ki kategori benefis nou pe koz lo la la? Nou pe koz bann benefis ki leve letan en travayer i mor, savedir letan son relasyon lanplwa i fini. Wi. So, i annan okenn saler ki ankor due. Wi. I annan okenn konze ki pa ti ankor pran. Wi. I annan tou bann benefis an zeneral ki letan en relasyon i fini, i kapab leve, parey bann overtime si pa ti ankor ganny peye, bann keksoz koumsa. E sa napa nanryen pour fer avek pansyon. Zis pour fer kler pour dimoun konpran. Non, non, non. Lo kote pansyon, i ganny handle par Seychelles Pension Fund. E sa nou pe koz lo petet bann gratwite, tan servis, bann saler osi tou. E larzan kontra osi i tonm ladan li osi tou? Petet. Ki ou pe mean par? Parey bann dimoun ki petet i anploye avek en landrwa, me i lo contract basis. Eski i osi tonm ladan sa? Kontra anba lalwa lanplwa, i annan zis kat kalite. Wi. Zis kat kalite. Sorry. I annan kontra kontinyel oubyen endefini, ki napa en dat fini. I annan kontra pour en letan fiks. Wi. Apre, i annan kontra pour letan parsyel. Wi. Apre, i annan casual. OK, so casual, zot pa tonm ladan, akoz i en kontra pour en zour. OK. Larestan, tou larestan, zot tonm ladan. Wi. So, okenn benefis ki leve an relasyon avek sa kontra, nou get byensir, nou pou koz plis lo sa ki lalwa i dir, me selman okenn kontra i kapab razout bann benefis ladan. Wi. Okenn anplwayer i lib pour met okenn bonus, okenn keksoz adisyonnel ki anvi peye. All right. Now, annou get en pti pe, parey nou dir, sa provizyon, i pou permanan sa. Sa provizyon, i la pour reste, wi, byensir, si zanmen i annan nesesite dan lefitir pour amann li oubyen pour aranz li, i kapab ganny fer. Selman sa deklarasyon li menm ki sa travayer pe fer, travayer i annan posibilite pour fer okenn lamannman a nenport ki moman. OK. Sa i pour dan regilasyon ki ganny regle. Nou annan de keksoz, nou annan sa lalwa lanplwa avek sa provizyon ki permet minis fer regilasyon. Minis in deza fer sa regilasyon e toulede in fini ganny pibliye dan Gazette, so tou dimoun i kapab ganny akse avek sa bann dokiman. Provizyon lalwa li antre an fors le 1 Desanm e regilasyon i antre an fors le 1 Zanvye. OK. So, sa i pou apartir lannen 2022? Yes. All right. Now, annou koz en pti pe lo bann formalite, mon konnen, pour nou kapab met sa bann provizyon an plas, fer sa lalwa fonksyonn dan tou son splander, parey nou dir, nou pe koz sekter prive, sekter piblik osi, tou la nou pe koz lo la. Ki bann, petet i annan dimoun pou dir, be, mon pa, en travayer pou dir, be, listen, mon pa konnen ki mannyer pou ekrir en will, ki mannyer pou fer sa bann keksoz. Eski i responsabilite lekel pou fer sa? Eski anplwayer ki pou fer en form ki pou ranpli, ki pou donn sa travayer pou li ranpli, ou sinon eski gouvernman pou provide sa bann landrwa travay bann form standar ki tou dimoun son form pou deklar son beneficiary i egalman parey, ki at the end of the day pou napa bann technicalities legal ki petet i annan landrwa lakonpannyen ki pa pou mete serten clause on that li menm li. OK, so an realite dan sa regilasyon, i annan en form ki deza ganny design. OK. Ki mon kapab montre ou, mon kapab montre ou, ki vreman senp, kot i annan non ek sinyatir benefisyer, son ladres, son ID number, son relasyon avek sa travayer e son bann contact details e ki proporsyon. Sa, se dan lenstans ki annan plizyer benefisyer. OK. So, sa i en keksoz ki vreman, vreman senp e tou anplwayer i sipoze kapab provide en form parey ki sa. Wi. E travayer i zis ranpli sa. All right. OK, so, So sa en pti pe sa formil ki zot pou servi. Wi, wi. In terms of beneficiaries, parey nou konnen, i annan dimoun ki annan plizyer zanfan. Eski i annan en limit kantite beneficiaries ki en dimoun i kapab mete lo son form, ou sinon i annan, i kapab met kantite dimoun ki li anvi? I kapab met kantite dimoun ki anvi, e enteresan osi, sa donn dimoun, zot pa oblize zot menm dimoun ki bann zeritye legal. OK. Annefe, sa i lobzektif, pour permet travayer annan plis laliberte pour swazir lekel ki anvi donn sa bann benefis avek. Wi. E mon konnen sa i pran lefe apartir 2022, me in the meantime, i pou kontinyelman reste avek zot anba Minister Lanplwa, until ki sa deadline i arive kot zot pas, parey nou dir, sa responsabilite avek bann anplwayer? OK, an realite, parey mon'n dir, lalwa aktyel i pa ni permet nou fer sa, ofer sa servis ki nou pe ofer pour le moman. So, menm pour le moman, i annan anplwayer ki pe deza fer zot demars zot menm. Le 1er Desanm, lalwa i antre an fors, ki permet travayer fer en deklarasyon. So, an realite, pandan mwan Desanm, si okenn travayer anvi fer okenn deklarasyon, i pa oblize swiv regilasyon, me i kapab deza fer sa deklarasyon. Nou ankouraz anplwayer pour konmans met zot an ord, konmans swiv lalwa, vi ki deza fini ganny gazete, fini dan domenn piblik. Me selman lo kote prosedir, nou annan nou bann ka ki deza avek nou, larzan ki ankor avek nou, e tousala, ziska le 31 Desanm, okenn anplwayer ki anvi ankor pas atraver nou, i pou kapab fer li, e okenn aplikasyon ki ankor avek nou le 31 Desanm, nou pou fini deal avek, an akor avek prosedir aktyel, ziska ki tou larzan i ganny disburse. OK. Now, nou vin lo kote konfidansyalite, en keksoz ki Sesel, bokou dimoun i annan krentif avek. Konfidansyalite, sa i vreman en lenformasyon ki en dimoun pe donn son lanplwayer pour devwale in his demise or her demise. Lo kote konfidansyalite, eski i annan bann regilasyon ki zot in met an plas pour ensure ki bann landrwa travay ki pe pran sa bann lenformasyon, zot annan proper landrwa pour store sa bann lenformasyon e ki, at the end of the day, en anplwayer, son lenformasyon ki'n donnen konsernan son bann beneficiaries, i reste an konfidansyalite, me non pa ganny devwale? OK, sa an realite i swiv tou bann mizanplas ki deza anplwayer i ekspekte pour annan, parey bann staff files, et cetera, i sipoze pran menm kalite prekosyon. Wi. Sel partikilarite, se ki si i anvi gard li dan en fason elektronik, i kapab fer li, me selman a nenport ki moman i bezwen kapab produce paper copies pour sa travayer, oubyen okenn dimoun enterese. Me selman normalman, i anplwayer ki annan responsabilite pour gard sa dan menm fason ki gard okenn lenformasyon ki annan relasyon avek son. Now, nou'n vwar bokou lenstans kot i annan bann beneficiaries ki santi bann wills ki ganny fer par zot byenneme i pa korek, e i annan ki petet annan dele pa ganny mete lo sa bann will. Petet kestyon se, si i annan beneficiaries ki anvi counteract sa bann beneficiary forms ki petet sa lanplwayer in fer, does that fall under the ministry ou sinon zot bezwen al en lot landrwa? OK, an realite, si volonte en travayer in ganny eksprime klerman, whether i dan sa deklarasyon oubyen dan sa testaman, wi, mon kapab dir napa gran keksoz ki okenn dimoun i kapab fer. Wi. I zis en kestyon levidans, lekel dokiman ki annan priyorite. La, dan lenstans ki annan en testaman ki pe spesifye kote sa bann benefis travay sipoze ale e anmenmtan annan deklarasyon, se sa dokiman pli resan ki pou annan priyorite. OK. Savedir zis en kestyon ki zot vwar sa de dokiman, ki zot verifye sa de dokiman i otantik, e sa enn ki pli resan ki pou annan priyorite. OK, now, en dimoun i passed away, en travayer i passed away, e obviously, i annan bann prosedir ki ganny fer par lafanmir pour konn son bann detay, son bann benefis ki i sipoze gannyen. Konbyen letan sa landrwa travay i annan pour fer sa bann tranzaksyon? Eski i annan en deadline ki ganny mete pour dir ou annan X amount of days pour ou prodwi sa dokiman, pey bann benefis avek bann beneficiaries? Non, pour le moman napa en deadline vreman. Okontrer, i plito responsabilite sa benefisyer pour vin reklame avek dokiman neseser. OK. Si sa benefisyer i pa vini dan lespas 2 an, anplwayer, pour li pa gard sa larzan avek li, i kapab anvoy li dan curatelle. OK, so curatelle i en lenstitisyon sivil, kot sa larzan pou ganny kit la ziska ler ki bann benefisyer i o bout ganny sa larzan. Savedir ou pe dir mwan si manm lafanmir en travayer in passed away, i pa neseserman responsabilite sa anplwayer pour fer le neseser pour aranz bann dues, prepare sa bann, prepar sa bann dokiman, kriy lafanmir pour vin kolekte bann det ki, bann dues ki annan pour sa travayer. I plito lafanmir ki bezwen vin kot sa landrwa travay. Normalman, i koumsa ki marse dan bann relasyon sivil. Wi. Sa parti ki annan lentere pour ganny en keksoz, li ki bezwen fer sa reklamasyon. OK, all right. So, me selman i pa donn sa responsabilite sa landrwa travay pour li fer sir li osi i annan son responsabilite pour zwe pour ensure ki peyman i ganny fer dan en dele letan respektab e non pa tarde, dragging their feet. Akoz i annan landrwa travay, nou konnen dezorme, pa tou landrwa travay ki onnet. So, where ki sa bann beneficiaries i ganny proteze anba lalwa pour ensure ki sa travayer in travay, i annan son benefis ki i sipoze gannyen, e ou konman en anplwayer, ou annan responsabilite pour ensure ki ou pey sa travayer, son beneficiaries, son dues, parey nou dir, dan en dele letan respektif, e non pa ki nou vwar en extend amount of days, ouswa months, or years even pour peye. Ki arive dan bann ka koumsa? OK, si nou pe koz anplwayer ki annan move fwa, wi, sa definitivman nou kapab still antre, akoz lalwa i dir, e menm apre sa lamannman, i pou dir ki anplwayer i bezwen pey, swa an akor avek deklarasyon, swa an akor avek lalwa sivil. Wi. So, si napa okenn peyman ki'n ganny fer, nou manda se pour fer sir ki annan en peyman ki ganny fer. Wi. Apre, si sa peyman i pa an akor avek deklarasyon, sa bann dimoun ki ganny nonmen dan deklarasyon, zot pou annan rekour baze lo sa dokiman, sa deklarasyon. E Departman Lanplwa i still kapab fer sir ki sa rezis i ganny garde kot anplwayer i annan rekord tou bann deklarasyon ki tou bann travayer in fer. Me petet kestyon akoz zot pa met en dele letan pour fer sir ki toulede kote i annan son, parey mon dir, 2 an, si sa bann dimoun pa vin claim, ou'n kapab met en time slot avek, me petet lo kote lanplwayer osi, akoz zot pa met en time frame pour ensure ki anplwayer i, in the case of si i annan bann ki malonnet, ki zot annan sa dele letan, ki sa lafanmir i kapab prezan dir, be listen, in ariv 2 mwan, mon pa ankor ganny okenn peyman, mon pa ankor ganny okenn nouvel, pour ensure ki zot abide by the law. Lo toulede kote, en time frame pour ensure ki toulede kote i gard zot responsabilite. OK, be si en anplwayer vreman malonnet, i annan sa konplent ki ganny fer avek Departman Lanplwa, konmkwa napa. Sa menm mon pe dir, konmsi, when does the family know ki, OK, sa i en dele letan ki mon pou bezwen raporte prezan, in fini vin en problenm. Akoz it's kind of open and vague, akoz kote sa fanmir i arive pour li dir, OK, be in tro bokou letan la prezan, mon bezwen fer en rapor, en konplent. Tou sa la i pou ganny determinen par kalite relasyon ki zot annan. Wi. Premye keksoz ki en fanmir ki krwar i sipoze ganny sa larzan i bezwen fer, se kontakte sa anplwayer. Wi. Si zot santi vreman sa anplwayer pa pe korpere, wi, la zot kapab vin kot nou. Moman ki zot vin kot nou, parey mon dir, nou still kapab demann anplwayer pour zistifye kwa ki'n fer avek sa bann benefis. Wi. Si sa bann benefis in al en landrwa ki in al kot en benefisyer, kekfwa sa lot dimoun ki krwar i sipoze pour li, wi, li pou annan drwa pour fer reklamasyon avek sa dimoun ki larzan in ganny peye avek li. Si anplwayer pa'n pey ditou, la nou kapab take up avek normal procedure enforcement, kot nou demann li zis levidans peyman. Wi. E sa, i swiv prosedir normal, kot si i pa reponn dan sa dele letan ki nou donn li, nou kapab anvoy li en reminder, e nou kapab kontinyen enforce. Savedir vreman, i napa en, mon emphasize the time because mon vwar kot zot in donn dele letan pour anplwayer claim, me pour travayer, pour anplwayer peye, it leaves it open to a lot la, akoz en dimoun i kapab kapitaliz lo la in terms of legal, si legalman ou pa'n met en time frame, then mon annan konbyen letan ki mon annan pour mon oblize respekte sa lalwa. Mon annan en pti kestyon ki'n antre, si ou permet mwan pour demande, lo kote bann beneficiaries, ankor enn fwa, si en dimoun i en beneficiary, i ganny ekri lo sa papye, me petet li i pa vreman anvi sa benefis, ki arive dan sa ka? Normalman. En pti pe drol sa, selman i arive petet annan deler. Me mon ti pou konsey li pour pran sa larzan, apre donn li en landrwa kot i anvi donn li. OK. Me selman normalman, anplwayer pa pou kapab donn avek en lot dimoun ki lo sa deklarasyon. Si en dimoun i benefisyer, sa larzan i sipoze al. Me si sa dimoun pe refize pran? Be la, mon mazinen i pou swiv menm prosedir ki letan i pa reklamen, savedir apre 2 an, i pou anvoye. All right. OK, so vwala, pour ou ki'n demann ou kestyon, osi pa en beneficiary, kote, now, nou koz lo sa provizyon li menm li, si i annan dimoun ki petet i annan grievance lo kote sa provizyon, lo kote sa beneficiaries form parey nou dir, si i annan dimoun ki annan okenn konplent konsernan sa, pour li donn en beneficiary pour son bann benefis, ki arive dan sa ka? Eski zot kapab vin kot Minister Lanplwa? Ou pe dir mwan en travayer ki ankor dan lanplwa ki pe al fer sa deklarasyon? Wi, ki petet i pa anvi fer sa deklarasyon, i santi ki li, i napa okenn beneficiary, what happens then? OK, sa deklarasyon i pa obligatwar pour travayer fer li. OK. I obligatwar pour anplwayer donn travayer sa posibilite pour fer li. Me si travayer i refize, i pa enterese, i pou swiv menm prosedir ki aktyelman, savedir i pou al kot zeritye legal. OK, all right. So, nou'n ganny en pti pe plis lenformasyon lo la. Mersi pour bann kestyon. Pour ou ki annan kestyon pour demande, nimero pour text BZS 252 01 70, ou sinon, ou kapab donn nou en pti call lo 4 28 97 64 pour ozordi bomaten. Alda sorti kot Minister Lanplwa, e nou pe koz lo en provizyon ki'n ganny mete dan lalwa pour zisteman, pour ou ki en travayer, pour ou, ou bann dues, parey nou dir, ou saler, ou sinon ou tan servis, ou gratwite. Si i arive de ka kot ou mor, parey nou dir, ou annan sa form ki endik ou landrwa travay, lekel ou bann beneficiaries. So, nou pe koz avek Alda pour ozordi bomaten. Alda, nou kontinyen nou konversasyon ozordi bomaten lo sa, petet, ou dir, lobligasyon. Nou koz en pti pe lo lobligasyon lo toulede kote. Lobligasyon avek anplwayer e lobligasyon avek travayer an vizavi beneficiary, sa Act li menm li. OK. So, parey mon'n dir, sa provizyon, menm apre sa lamannman, i kouver toulede posibilite, kot travayer in fer sa deklarasyon oubyen i pa'n fer sa deklarasyon. Ler travayer pa'n fer sa deklarasyon, an vi ki i pou swiv prosedir Kod Sivil, ki vedir se siksesyon, lord siksesyon dapre Kod Sivil ki pou bezwen ganny respekte. La, lobligasyon anplwayer, i pou still bezwen al rod sa bann zeritye. So, i vre, lo kote anplwayer, anplwayer i annan bokou lentere ki sa deklarasyon i ganny fer, i fer li bokou pli senp pour li. Me selman si sa deklarasyon i pa ganny fer, e travayer napa lobligasyon pour fer sa deklarasyon, still i pou bezwen al rod bann zeritye legal. So, sa i kapab fer li atraver avoka, atraver konseye legal, me selman apartir le 1er Zanvye, Departman Lanplwa pou nepli asiste avek. All right. Prezan, annou koz lo, i pou responsabilite sa anplwayer pour fer sa tranzaksyon, pour si napa form ki'n ganny fer, pour li al rod sa bann legal beneficiaries, parey nou dir, an deor. Me at the end of the day, i annan en kou ki ganny pase avek sa, e lekel ki bear the cost? Sa lanplwayer, ou sinon eski sa lanplwayer annan drwa, ler in fini vwar sa bann beneficiaries, legal beneficiaries, in konnen lekel zot, eski sa lanplwayer i annan drwa pour pas sa kou legal, si in ekrir avoka, or whatever, pas lo konman en peyman ki'n ganny tire lo sa benefis ki sa travayer i devret annan? Me lalwa pa pou al an detay dan sa bann keksoz, me selman lo kote anplwayer, en anplwayer ki anvi kouver son lekor, i kapab fer menm keksoz ki gouvernman pe fer aktyelman, se pour demann travayer pour al kot avoka pour fer en affidavit. Savedir en dokiman legal kot i pe reklanm sa bann benefis, baze swa lo testaman, swa lo deklarasyon, swa lo sa ki lalwa i dir Kod Sivil. So, once ki sa affidavit i ganny fer, byensir, travayer ki fer sa affidavit, travayer ki annan sa kou. Sa i dan ka ki sa dimoun i ankor vivan? Non, non, mon pe koz en benefisyer. Oubyen dimoun ki krwar ki li ki sipoze ganny sa larzan, en zeritye. OK. Savedir sa prosedir, ankor enn fwa, i ganny fer par lafanmir. Wi. Ouswa bann beneficiaries. Wi, wi, wi. All right. Now, si i ariv en ka kot petet, mon annan en kestyon ki'n antre, si i ariv en ka kot bann kalkilasyon, parey nou dir, bann benefis, i pa dapre sa ki bann beneficiaries i krwar i devret ete, e travayer, e anplwayer, eskize, pe pouse pour fer sa peyman, eski sa bann beneficiaries i annan, donk, i bezwen aksepte sa peyman, ouswa zot annan tou drwa pour counteract sa bann figures ki pe ganny donnen avek zot? OK, lo kote benefis lanplwa, sa i tonm dan domenn lalwa lanplwa, i tonm anba Employment Act. So, parey dabitid, anplwayer i kapab demann konsey kot nou, si i annan dout lo ki mannyer pour aplik bann formil, et cetera. So, e si i annan okenn petet beneficiaries, parey mon dir, ki pa dakor avek sa bann total ki zot pe gannyen, e zot santi ki petet zot byenneme in ganny, son bann benefis in ganny mal kalkile, ki arive dan sa ka koumsa? I kapab raport kot nou. Wi. Nou, parey mon pe dir, nou pa pou deal avek zeritye oubyen avek benefisyer, me nou kapab deal avek anplwayer, nou kapab eksplik li ki mannyer keksoz i konte. Me selman, evantyelman, si i annan en vre dispute, i pou bezwen al ankour. Savedir, sa bann deklarasyon i aplik pour prive, pour bann lakonpannyen prive, tou sa, en? Pour le moman, wi. Wi, nou ganny dir, e nou ganny demande kestyon, eski sa deklarasyon i aplik pour bann private companies? Wi, annefe, parey Alda in dir, i aplik pour tou, en? Sekter piblik ek sekter prive. Sekter piblik, lo son kote, i pou enplimant li, parey dabitid, me selman mon krwar i annan lentansyon pour fer egzakteman menm keksoz. Me selman sa, Departman Ladministrasyon Piblik pou fer konnen bann minister ki mannyer pour enplimante. Me petet kestyon ki bokou dimoun pou demande, be akoz ou pe enplimant lalwa zis pour sekter prive, me ou pa pe enplimant li in-house osi? Practice, in terms of practice what you preach, petet ou'n fer lalwa ki ou pe dir ou pe met dan private companies, me lo kote prive, akoz ou pa pe enplimant li? Nou, konman Departman Lanplwa, nou napa manda pour regulate sekter piblik. Nou pa pou deal avek, i annan son bann lenstitisyon ki deal avek. Lalwa lanplwa vre, overall, i apply pour toulede, me selman i annan serten egzanpsyon ki ganny fer. E lo kote zirisdiksyon, nou zirisdiksyon, nou deal avek prive. And if there's any case of public sector, where do these people go? Zot pou al kot Departman Ladministrasyon Piblik, oubyen si i annan bann gro konplent, an zeneral, zot al kot Public Service Appeals Board. Donk, menm dan sa ka, mon pa sir i pou aplikab, akoz dan menm fason ki nou pe move away from sa zirisdiksyon lanplwa, i pou al plis dan domenn sivil. Dan domenn sivil. Savedir, basically, zot pa dan, me sekter piblik, i enn bann pli gro sekter ki annan, e petet kestyon ki akoz zot pa'n pouse pour atraver sa lalwa pour fer, i pa'n zanmen ariv lo latab pour Minister Lanplwa diskite, pour deside? Non, sa lalwa, ki mannyer mon kapab dir sa? Sa lalwa i sipoze osi aplikab pour zot, me selman pa Minister Lanplwa ki pou fer li ganny aplike dan bann minister. Wi, wi. Savedir sa lalwa i kapab ganny servi par gouvernman li menm li pour met an. Definitivman. All right, me i pa ankor deside kan zot pou fer li. So, petet kestyon, practice what you preach, nou pe fer li across the board, parey nou dir, all sectors i ganny kouver e lalwa i aplik pour tou Seselwa pour kapab ganny sa benefis. Now, nou koz lo enplimantasyon sa provizyon ki'n ganny fer dan lalwa par bann diferan lakonpannyen. E ou'n koz lo sa deadline, le 31 Desanm, si mon pa tronpe, ou'n dir? Le 1er Zanvye pour antre an fors. Le 1er Zanvye pour an fors. Now, si i arive, i annan bann ka kot bann lakonpannyen prive, premye semenn travay, parey nou dir, nou retourn travay, eski i annan sa dele letan, time limit pour sa bann lakonpannyen met sa bann zouti an plas pour deservi zot bann travayer, in terms of sa, deklar zot bann beneficiaries? Sa dele letan i konmela, akoz lalwa in fini ganny pibliye, so konmela ki bann anplwayer sipoze met sa bann keksoz an plas pour fer sir ki apartir le 1er Zanvye, zot deza pare. All right. Now, ki arive si zot pa comply to the law? OK, parey mon'n dir, lobligasyon anplwayer i limite pour donn travayer sa posibilite pour fer sa deklarasyon. E apre, si sa deklarasyon in ganny fer, i annan lobligasyon gard en rezis kot i annan rekord tou bann deklarasyon ki tou bann travayer in fer. E nou'n koz en pti pe lo, parey ou'n dir, i annan sa dele letan ki lafanmir ouswa bann beneficiaries i vini pour claim sa benefis. E ou'n dir apre 2 an, si mon pa tronpe, ou'n dir? Apre konbyen letan ki 24 mwan. 24 mwan, si zot pa vini pour vin claim sa larzan, i al kote egzakteman sa? I al dan curatelle, i al avek en curator anba Curatelle Act. So sa i en lenstitisyon sivil kot sa larzan i ganny kit la pour sa bann benefisyer evantyelman gannyen. OK. E apre, eski prosedir prezan, ler in antre dan sa, parey nou dir, sa nivo kot i ete, eski prosedir pour apply pour ganny sa bann larzan i menm parey, ou sinon i en totalman diferan prosedir? Sa prosedir pou napa nanryen pour fer avek anplwayer. OK. I permet anplwayer sorti dan sa lobligasyon. E sa i pou swiv bann provizyon kod sivil. Malerezman, mon pa pou kapab al an detay, akoz zisteman sa i en provizyon sivil. OK, all right. Me in terms of zot bann lenformasyon, sa bann lenformasyon, kalkilasyon, mon konnen i annan bann, parey nou dir, bann papye ki demontre klerman bann detay sa bann benefis, tousala, i pou dan posesyon sa kod sivil. Dan sa curator, mon prezimen ki letan en peyman i ganny fer, rezon ki sa peyman pe ganny fer, i pou bezwen ganny akonpannyen avek tou bann dokiman. Tou bann dokiman. Savedir i annan son landrwa ki pou ganny kolekte. I pou annan record, wi. All right. Now, nou'n koz en pti pe lo sa lamannman ki'n ganny fer dan lalwa. So, pour ou ki annan okenn kestyon, parey nou dir, nimero pour text i BZS 252 01 70, nou annan ankor de trwa pti letan pour nou reponn ou bann kestyon. Alda ozordi la dan studio, sorti kot Minister Lanplwa ki'n vini e i ansarz, parey nou dir, Director of Industrial Relations. Mon annan en kestyon ki'n antre, i dir, then if a private company, the main office is based overseas, already have this in place, do they still need to declare same in Seychelles? Please confirm. OK, letan en anplwayer i overseas, normalman, si i pe operate Sesel, i pou bezwen en reprezantan lokal. Dan tou le ka, sa pou aplikab. Lalwa Sesel, lalwa lanplwa Sesel pou aplikab. Wi. So, napa nanryen ki menm aktyelman i anpes anplwayer fer sa bann demars. Wi. Selman si i annan en testaman e i annan kontradiksyon, wi, se sa bann dimoun, parey nou ti pe koze dan komansman, ki sa ki lo testaman, sa ki lo deklarasyon, ki pou bezwen etabli, sakenn i pou fer son largiman baze lo son dokiman, e si i bezwen al an kour, i pou en kes sivil ant sa. Savedir nou pe koz lo the dues atraver lanplwa, i annan son beneficiaries, e parey si sa dimoun an deor in fer son will avek son avoka, i totalman diferan, akoz la sa bann dues i vin bann asset sa dimoun ki'n demise. Eski i pa vin en conflict sa? Parey ou dir, i annan tou drwa dan provizyon lalwa pour kapab et diferan? Napa, normalman, en testaman, i pa keksoz prensipal dan sa testaman, i pa pour bann benefis lanplwa. Wi. Me si i annan en testaman ki mansyonnen eksplisitman sa bann benefis lanplwa, e anmenmtan i annan en deklarasyon, se sa dokiman pli resan ki pou prevail, OK, ki pou annan priyorite. All right, savedir, ler nou pe koz lo parey sa kestyon demande, bann lakonpannyen parey ki annan overseas mother company, parey annou pran legzanp, nou annan lakonpannyen ki fer limonad isi Sesel, zot mother company overseas, nou annan bann labank komersyal ki zot mother company overseas, e sa bann lakonpannyen, mon prezime, i annan zot ki deza pe entrodwir sa bann beneficiaries pour bann benefis zot bann travayer. Now, do they need to do a second one, or zot kapab reste avek zot enn ki zot annan la deza? Si ou pe dir en lakonpannyen deza annan en lespes rezis ki parey sa enn, zot ganny konseye pour aziste avek sa ki lalwa Sesel i dir, dan menm fason ki dan tou domenn lalwa lanplwa, zot sipoze respekte lalwa lanplwa Sesel. Savedir zot bezwen refer ankor enn? Zot bezwen aziste, kekfwa pou napa gran keksoz pou aranze, akoz basically, parey mon'n dir, sa deklarasyon i senp. I zis avek bann detay anplwayer. So, i vre, i pa en keksoz ki nou antre dan detay pour dir si i annan de kalite rezis, me selman sa ki enportan, se ki i annan rezis, e normalman, i sipoze parey sa rezis ki la. Of course. Nou koz en pti pe lo bann deductions ki fer krwar parey nou annan bann travayer ki mon konnen petet dan letan travay, zot in pran en loan, ou sinon zot in pran davans, ki arive dan bann ka koumsa? Ki bann formalite ki ganny fer? OK, dan menm fason ki en travayer ki demisyonnen oubyen ki pour en rezon ou pour en lot, i nepli dan lanplwa, si sa travayer ti'n met, i annan bann det avek bann lorganizasyon ekstern, parey ou pe dir labank oubyen lezot lorganizasyon, in fer an ekri dokiman konmkwa dan lenstans ki son relasyon lanplwa i fini, son bann benefis i bezwen al pour sa lenstitisyon oubyen sa lorganizasyon, sa pou bezwen ganny respekte e sa pou ganny priyorite. lo deklarasyon. Wi. Deklarasyon i vreman pour sa ki reste, letan tou bann det ki'n ganny rekonnet. E tou sa la i bezwen ganny klerman idantifye. Definitivman. Savedir sa beneficiary ki pe resevwar sa dues, i bezwen vwar ki X amount of money pour tel keksoz in ganny retire. Definitivman. I bezwen en dokimantasyon ki ganny klerman endike. All right. Now, nou koz en pti pe lo, mon vwar, vulnerable workers, en. Nou koz en pti pe lo garanti ki bann vulnerable workers i annan atraver sa lamannman. OK, so, letan en travayer ki annan dezabilite oubyen ki pa konn lir, ki pa konn ekrir, i fer sa deklarasyon, lalwa i demande ki i annan en dimoun otorize ki prezan e en temwen an plis. OK. E par egzanp, si sa dimoun i pa konn lir oubyen i pa konpran byen sa bann keksoz, sa dimoun otorize, par egzanp, sa anplwayer oubyen reprezantan anplwayer, resours imen, i bezwen lir sa deklarasyon avek li, pour fer sir ke se son volonte pour li ki ganny mete dan sa deklarasyon devan sa temwen, pour li kapab sinyen. OK. Prezan, si i pa konn sinyen, i met son mark, sa osi bezwen ganny fer dan prezans en temwen ki pou apre sinyen sa deklarasyon, konmkwa i vwar ki mannyer sa deklarasyon in ganny fer, e se volonte sa travayer ki'n ganny mete dan sa deklarasyon. Oh, vwala, so, tou sa la, mon krwar nou'n kouver lamazorite bann formalite atraver sa lamannman. Alda, anything else ki ou ti a kontan azoute, zis pour donn, parey nou dir, maximum lenformasyon pour ensure ki sa prosedir i ganny pase byen e tou dimoun, travayer konman anplwayer, travayer konman anplwayer, i abide by the law, parey nou dir, ki'n ganny ordonnen. Mon pa konnen si mon'n deza mansyonnen, sa travayer, a nenport ki moman, i kapab fer lamannman lo son deklarasyon, i kapab sanz son lide. Wi. I kapab tir li net, i kapab dir kanmenm ti'n fer deklarasyon, la prezan i nepli anvi fer sa deklarasyon. Wi. E tou sa bann modifikasyon oubyen revokasyon, i bezwen ganny rekorde osi par anplwayer dan sa menm rezis. Wi. Obor sak travayer, tou son bann lamannman ki vin avek, e toultan se dernyen keksoz, keksoz pli resan ki pou annan priyorite. OK. E ki arive dan en ka kot petet, si arive beneficiaries li menm li ki lo sa bann lalis i desede? Si i mor, travayer annan posibilite pour ranplas li avek en lot benefisyer. Wi. Me si pa ganny letan ranplas li, wi, dan ka ki annan plizyer benefisyer, wi, keksoz pou al avek sa benefisyer ki reste. Savedir sa larzan pou ganny partaze ant sa ki reste lo sa. Ant sa ki reste, wi. E mon konnen arive annan de ka Sesel, nou annan bokou bann ka kot nou annan bann zanfan an deor maryaz, ousinon an deor relasyon sa dimoun. E si dan sa benefis, in ekrir en beneficiary ki an deor son maryaz, ousinon an deor son relasyon, e lafanmir ki la petet pa ti okouran, e vwala zot vwar, eski i annan posibilite pour counteract sa will, parey nou dir, pour retir sa enn, ousinon eski i annan menm lobligasyon, menm drwa, parey bann lezot beneficiaries lo sa form? Eski ou pe dir mwan si en dimoun in ganny razoute an plis ki sa bann dimoun, oubyen dan plas sa bann dimoun? Si in ganny azoute ansanm avek sa bann dimoun, e lafanmir petet fer krwar mwan, mon pa konnen si mon papa ouswa mon manman i annan zanfan an deor, e vwala kot mon papa ouswa mon manman i desede, e ler beneficiary will i ganny lir, nou vwar ki benefis travay pe ganny al pour en zanfan ki petet lafanmir pa konnen. So, what are the formalities there? Eski i annan en lobligasyon pour sa anplwayer peye menm, malgre ki lafanmir pe konplent? Ki arive dan bann ka koumsa? Wi, zisteman, bi sa deklarasyon, se pour fer keksoz pli fasil pour anplwayer. Wi. Li, i respekte sa ki annan dan deklarasyon, akoz travayer avek sa deklarasyon, wi, i annan drwa met nenport ki dimoun ki anvi. E pa liable to a lawsuit apre? Si i annan okenn lawsuit, i pou ant sa bann benefisyer antre zot. Antre zot. Anplwayer, li, anplwayer pou napa nanryen pour fer ladan. Si i respekte sa deklarasyon, i sorti la. I ganny kouver. Wi. Akoz ti fer non. Bon, a bokou bann de trwa pti kestyon ki'n antre lo sa kote. So, Alda, nou'n kouver tou pour ozordi bomaten, mon prezimen, nou oke lo kote lenformasyon pour piblik konsernan provizyon pour beneficiary. Wi, medam e mesye, apartir le 1er zanvye 2022, ou pou'n bezwen fini donn ou lakonpannyen ou sinon ou dan travay dan sekter prive, ou bann beneficiaries ki ou anvi i benefisye ou bann tan servis, ou bann gratwite, ou bann benefits, parey nou dir, atraver ou lanplwa. So, ou annan en form pour ranpli. E petet pour bann travayer ki pe rod en sample sa form. Zis pour zot ganny en lide lo kwa ki vreman zot anplwayer pe anmenn devan zot, kote zot kapab ganny akse avek sa form, pour zis ganny en lide pour konpran, be sa ki mon anplwayer pe anmenn devan mwan, e sa i bann lenformasyon ki mon sipoze pe donnen. OK, sa i dan annex regilasyon ki lo nou sit web. So, okenn dimoun enterese i kapab gete. Me selman lo kote travayer, zot pa pou ganny demande pour fer sa deklarasyon zot menm, zot pou bezwen pas atraver zot anplwayer. Zot anplwayer ki sipoze donn zot en form pour zot ranpli. Savedir, any anplwayer ki annan okenn kestyon konsernan sa provizyon dan lalwa, kote ki i ale pour ganny plis lenformasyon lo la? Kot Departman Lanplwa. Wi. So, kot Departman Lanplwa, seksyon relasyon endistriyel, okenn kestyon i kapab adres nou. A, vwala pour ozordi bomaten. Alda, mersi pour vini. Ti en plezir pour ou donn nou bokou lenformasyon ozordi bomaten. Nou'n asire nou koz lo lalwa ozordi bomaten. Mersi pour tou lenformasyon e pour ou ki'n swiv nou, parey nou dir, apartir le 1er Zanvye, ou ki dan sekter prive, ou pou bezwen donn ou lakonpannyen at least en form ki ou'n ranpli, kot ou met en dimoun ki pou benefisye ou bann benefis travay apre ki ou, pandan ou lanmor, parey nou dir, ler ou'n mor. So, tousala i pou bann lobligasyon ki ou bezwen fer atraver ou travay.